استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه من ياتي القبول وتمام كل سلوى معمول والى حضره سيدنا ونبينا الرسول صلى الله عليه وسلم واهل بيته الكرام وصحابه والقرابه والتابعين وذريته اجمعين ثم الى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وشيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ محمد عبد الكريم السمان المالي ومولانا شيخ محمد رشاد بن عبد الله الكلام بين البنجري وشيخ محمد كشف الانوار بن حجاز البنجري وشيخ السيد محمد أمين قطبي المكي وشيخ محمد شوري عبد الباقي البنجري وشيخ محمد سلمان بن موليا وشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة ويبارك لنا في أولادنا وذرياتنا ويرزقنا برهم ويحفظهم من فتنة هذا الزمان يا حافظ يا حفيظ احفظنا وجميع الأهل والعيال من جميع الآفات والعاهات والأذيات والبليات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما هذا فرقنا من بعد تفرقا معصوما واختم بصالحة أعمالنا وطول أعمالنا في خير وطول وعافية على هذه النية ولكل نية صالحة إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ما بعد. Yang ulun muliakan dan hormati para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terkhusus kepada sahibul bait sekeluarga. Puji syukur mari sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah karuniakan kepada kita semua, di mana pada malam hari ini kita alhamdulillah masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama menunaikan hajat dari sahibul bait dalam acara haul orang tua beliau sekaligus haul Syekhna Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani yang alhamdulillah pada malam hari ini bertepatan juga haul di Sekumpul. Mudah-mudahan dengan bertepatan haul di sini dan Sekumpul, maka kita yang hadir dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, dosa kita diampuni oleh Allah, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam semoga selalu Allah curahkan dan limpahkan kepada junjungan kita Habibina wa syafi'ina wa nabiyina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan adalah radhiyallahu an pernah pula bermimpi bertemu dengan dua cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Hasan dan Husain. Asalnya dalam manakib lain, guru ini sidin termimpi berjalan di padang pasir. Waktu berjalan di padang pasir melihat satu buah gedung di padang pasir, kemudian melihat seorang perempuan yang bercahaya kemudian melemparkan sesuatu kepada guru, diambil sidin. Diambil sidin benda tersebut. Baru setelah itu beliau berjalan bertemu dengan dua orang laki-laki yang sangat gagah, yang sangat tampan. Kemudian laki-laki itu menegur lawan guru sekumpul, marawak lawan guru sekumpul dan memperkenalkan diri bahwa kami ini adalah Sayyidina Hasan dan Husain. Nah, kemudian Sayyidina Hasan dan Husain membawakan baju jubah putih lengkap dengan sorbannya, dipakaikan kepada
beliau libas. Libas itu baju, pakaian. Lawan sorbannya lengkap hingga memakaikan akan keduanya akan pakaian itu kepada radhiyallahu an serta memberi nama oleh keduanya akan dia radhiyallahu an dengan nama Zainal Abidin atau perhiasan cantik bagi ahli ibadah, yang mana nama ini adalah nama yang istimewa. Setelah dikisahkan oleh guru sekumpul mimpi ini kepada Abah Sidin, maka Abah Sidin langsung mengganti ngaran Sidin dengan Muhammad Zaini. Nah, jadi ada sejarahnya tuh, karena ngaran Sidin asalnya adalah Kusyairi. Nah, mulai halus Kusyairi dan guru istimewa Sidin mulai lagi halus, sudah pintar Sidin orangnya. Guru mulai halus ketika sekolah di Darussalam. Sidin juara nilai Sidin kada pernah Sidin kurang dari 10. Wah, ini kan 100. Bahari 10 itulah. Nah, jadi Sidin istimewanya tuh apabila inya isuk ulangan, malamnya sudah dimimpi soalnya apa dan jawabannya sudah tahu. Mun kita nang kayak itu nyaman benar lah. Ada kita pancong. Ulun pernah mau melihat kawan nang kayak itu. Waktu ulangan aja ya dibukanya sebentar, panjang beneran sekalinya. Guru kada dimimpi, dalam mimpi itu sudah dipadahkan soalnya besok ini. Jawabannya Sidin sudah tahu. Kenapa? Sidin sudah banyak hafal pelajaran. Bukan hanya pelajaran, bahkan ulun pernah membaca di salah satu buku bahwasanya guru sekumpul ini Sidin umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Umur 9 tahun hafal kitab tafsir Jalalain. Nah, jadi otak Sidin tuh beda daripada yang lain. Sidin hafal Quran 4 bulan aja. Kita kadang Yasin 4 tahun tuh punta-puntalnya masih. Nah, jadi Sidin 4 bulan hafal Quran. Otak diberi oleh Allah Ta'ala beda dengan yang lain. Umur 9 tahun hafal kitab tafsir Jalalain. Dan adalah radhiyallahu anhu seorang yang sering bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat guru kita bermimpi Nabi berataan. Kada dimatikan oleh Allah sehingga kita memandang wajah indah Nabi kita Muhammad SAW walaupun dalam mimpi. Arini wajha, apa yang saya itu? Arini wajha kafil manam. Ya Allah, perlihatkanlah kami wajah Nabi Muhammad walaupun di dalam mimpi. Di antaranya pernah beliau bermimpi seakan-akan dirinya radhiyallahu anhu itu seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah radhiyallahu anhu sering pula liqa dengan Rasulullah SAW secara yaqadzatan atau di waktu bangunnya. Nah, orang yang liqa dengan Rasulullah, yang kawa yaqadzatan bertemuan dengan Rasulullah, itu orang-orang yang sudah melewati jutaan maqam. Nah, jadi dusta apabila orang mengaku bertemuan Rasulullah tapi orangnya sembahyang belang kambingan. Nah, itu jadi makam apa yang dilewatinya. Karena orang pernah tamu orang kayak itu, ada orang mengaku bahwa dia pernah bermimpi Rasulullah dan pernah berjumpa Rasulullah secara bangun, orangnya sembahyang balang kambingan. Nah, berarti ini kada kawa dianu, inya makam itu harus dilewati dulu, makam nang kita belajar di memadi ilmu tasawuf itu dilewati dulu makam nang itu. Hanyar karena naik makam yang lain. Hanyar kawa karena bermimpi Nabi, hanyar yaqazatan, bila yaqazatan itu kutub itu sudah itulah. Dan adalah radhiyallahu anhu itu di masa mudanya sudah mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala berupa kasyaf isi, yakni melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepalanya, yang tidak bisa dilihat dengan mata kepala itulah, seperti melihat sesuatu yang jauh atau yang tersembunyi di dalam hati, bahkan kepada sesuatu hal yang belum terjadi sekalipun. Sesuatu yang belum terjadi guru sudah tahu. Waktu guru hendak diracuni, Sidin malamnya sudah tahu. Padahal kan siangnya belum terjadi itu. Sidin sudah tahu. Baik yang akan datang maupun yang telah lewat lawas, Sidin tahu. Nah, tahu artinya sudah kejadiannya sudah berlalu lawas, tahu Sidin. Nah, ingat kita nang kisah Sidin di Antari Pisang. Di Antari Pisang nang Sidin kada mau menerima, ternyata pisang itu walaupun ditanam di tanah seorang, di tanah orang yang memberi itu, tapi anak pisangnya ulihan mengapar di batang. Nang larut tuh diambil, kemudian ditanam, guru kada mau makan.
Nah jadi ini yang setelah lalu tahu guru, yang akan datang tahu juga. Nah keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kayak Nabi Khidir itu sidin tahu yang akan datang kejadiannya apa. Jadi itu karamat sidin. Dan adalah radhiyallahu anhu senang beruzlah, yakni menjauhi daripada banyak bergaul dengan manusia. Hal ini dilakukan oleh radhiyallahu an dengan berbagai cara, diantaranya dengan siyahah, pergi ke hutan-hutan, dan ketika siyahah itulah batu-batuan dan tumbuh-tumbuhan memberi salam dengan menyatakan bahwa radhiyallahu an adalah seorang waliullah, serta menyatakan nama dan khasiat dari tumbuh-tumbuhan itu. Akan tetapi ia radhiyallahu an tidak memperdulikan akan semua itu karena tidak mau ia terhijab dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi waktu berjalan di hutan, waktu sihah, rumput-rumput, tumbuh-tumbuhan, batu-batuan memberi salam. Assalamualaikum ya wali Allah, ya Syekh Muhammad Zaini. Waktu itu nang jadi saksinya langsung waktu di hutan tuh Guru Usup sekumpul nang batatai rumah Guru Mansur itu, nah Guru Usup almarhum. Lain Guru Usup, kita ini lain. Nah jadi sama ngaran Guru Usup itu lah. Nah Guru Usup tuh menjadi saksi langsung waktu tumbuh-tumbuhannya memberi salam lawan guru. Jadi bukan hanya guru yang mendengar, sidin pun mendengar, Guru Usup tadi mendengar. Langsung dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala karamat guru. Dan tumbuh-tumbuhan itu bepadah. Ulun khasiatnya gesan ini, ulun khasiatnya gesan ini. Nah, makanya bila orang nang suluk berjalan menuju Allah, bila nyata mandak di situ, ya jadi penanambaan. Jadi tabib itulah. Nah, guru kada mau tahijab dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya kalau kena pian lah diberi oleh Allah nang itu jangan tamandak di situ, tarusakan lagi, tarusakan. Bila inya kita tamandak di situ, ya kayaknya nang akhirnya jadi penambaan. Kawan jadi tukang parkirnya. Tapi inya tahu ini rahasia, ini obat ini obat ini, obat ini. Ini bapak dah seorang itulah. Dan sebagaimana yang dikhabarkan oleh Tuan Guru Haji Abdul Muin dari Kampung Melayu Dalam Pagar, bahwa ketika seorang waliullah yang bernama Habib Ahmad Muhammad Assegaf Semarang yang datang berkunjung ke rumah Tuan Guru Haji Badaruddin, maka banyaklah orang datang menemui Al-Habib tersebut. Dan ketika radhiyallahu Habib, datanglah seorang ulama yang ingin bersalaman dengan Al-Habib tersebut. Maka Al-Habib menyuruhnya untuk terlebih dahulu bersalaman kepada radhiyallahu anhu serta berucap, cium tangan Zaini. Cium tangan Zaini, ini kutub cilik atau kutub kecil. Ini kutub cilik, ujar Sidin. Maka menciumlah ulama tersebut akan tangannya radhiyallahu anhu, padahal di masa itu adalah radhiyallahu masih menuntut ilmu di pondok pesantren Darussalam, masih remajaan Sidin, sudah menjabat kutub Sidin. Nah jadi yang jadi saksinya adalah almarhum Guru Muin. Guru Muin ini orangnya Sidin tuh di mana aja bertemuan kita, muntung Sidin tuh kada pernah berdiam, pasti bacaan terus. Sidin bahasa pidak tuh lacu merapas bila kada kepinggiran jah Sidin. Sidin dasar racu, muyo bila di park masjid tuh rancak tak imbai Jumatan tuh ngus ya Sidin itu dah. Nah jadi Sidin tuh muntung belum perhatikan bacaan terus. Di mana aja tetamu bacaan terus. Di masjid ke Jumatan tuh bacaan terus Sidin. Jadi kada pernah kosong waktu orang tuh lah. Dan Sidin waktu mengajar itulah, Sidin mengajar ilmu nahwu saraf pintar Sidin. Tapi waktu di rumah belajar ilmu tauhid itulah. Alhamdulillah pernah beilang ke rumah Sidin. Kemudian pernah tetamu waktu di sekumpul berkisahan juga lawan Sidin. Nah kemudian kada lawas habis tamu di sekumpul itu Sidin meninggal dunia. Nah kemudian guru sekumpul waktu umur 33 tahun, Sidin ada keinginan hendak kawin, Sidin hendak menikah. Umur 33 tahun. Makanya yang belum sampai 33 santai aja. Santai aja, guru 33 tahun. Masih 3 tahun tuh. Jadi guru umur 33 tahun
ada keinginan nak menikah, tapi Sidin melihat kondisi keluarga, melihat Mama Abah Sidin kada tapi mampu juga, Sidin kada mau bepadah lawan Mama Abah Sidin. Hendak bepadah lawan guru saman kada purun juga, hendak bepadah lawan guru saman mulia. Kenapa? Karena waktu itu tahun 75 guru saman mulia belum kawin juga. Bepadah no marina misalnya anu nah bahai misalnya atau julak ulun hendak kawin sedangkan Sidin belum kawin. Nah, kayaknya bahasa kitanya aku aja belum. Nah, Sidin kada mau guru sakumpulnya bujur-bujur pikiran Sidin tuh jangkauannya jauh, artinya tak maju pada orang-orang biasa tuh jauh benar. Sidin berpikir ini itu, akhirnya kada tahu ungkapakan. Umur 33 tuh hendak kawin kada tahu ungkapakan, dipendam Sidin aja. Akhirnya ada seorang Habib di Martapura, orang Martapura, Habibnya soleh, kemudian bermimpi Rasulullah. Dalam mimpi itu Rasulullah SAW berucap, ujar Rasulullah, anu tolonglah ikam urusiakan tuna ujar Rasulullah di dalam mimpi. Muhammad Zaini itu nah orangnya katuju membaca maulidku, katuju memuji aku, katuju menyampaikan ilmuku, tolonginya nya hendak kawin, tolonginya. Rasulullah langsung nang menyampaikan lawan Habib dalam mimpi itu supaya menolongi guru sakumpul nang hendak kawin. Akhirnya Habib ini bangun, beisukannya langsung menuju ke rumah guru sekumpul. Dipandirakan lawan Abah Mama Sidin. Nah, jadi dikisahkan Habib mimpi tadi lawan Syekh Abdul Ghani, abahnya guru sekumpul, dan Mama Sidin Haji Masliyah. Akhirnya tanggapan Mama Abah Sidin, kami kedua nih juga kalau kada bertukar pendapat lawan guru saman mulia. Artinya kami mendukung aja, tapi minta pendapat dulu lawan guru saman mulia. Akhirnya mendatangi guru saman mulia bertukar pendapat. Guru saman mulia kadawani juga mengambil keputusan kecuali keputusannya dari guru Syarwani Abdan Bangil. Akhirnya berangkatlah guru sekumpul ke Bangil. Guru sekumpul sampai di Bangil, guru Bangil berucap minta restu dulu lawan Kiai Hamid Pasuruan. Hendak kawin nih lah, kada lancar, kada langsung. Artinya orang kada sembarangan, wujud kada sembarangan. Makanya jangan sampai sembarangan kawin. Jatuh cinta pada pandangan pertama, jangan. Oh kada sembarangan pian, harus ada prosesnya nih. Makanya bila hendak melamar anak orang tuh ada bapak dah lawan kuitan kita dulu bertukar pendapat. Ada ini langsung datang seorang bapak dah lawan paguruan dulu supaya berbarokah. Timbul banak dua datang. Nah jadi bagus sih bepadah itu minta restu. Nah jadi guru sakumpul waktu itu subuh berangkat, tengah malam berangkat, waktu sampai di Pasuruan itu waktu bertarhim sudah. Akhirnya sampai di situ Kiai Hamid Pasuruan itu ada banyak pandir. Kada tapi bepandir. Tetamu guru itu ada bepandir kada. Tapi dijapai oleh guru oleh Kiai Hamid Pasuruan di paha nih. Guru Bangil kan bapasa minta doa. Kiai Hamid ngawai sini. Padahal kan bepadah belum tahu suruh Kiai Hamid duduk sini. Duduk tanpa bepandir langsung dijapai di paha, kemudian dibacakan Sidin. Habis itu Kiai Hamid masuk, itu isyarat di Guru Bangil bahwasanya dapat doa, sudah dapat izin. Nah hanya rawani kawin. Ya bini Sidin yang pertama orang pasayangan yaitu Juwairiyah ngarannya lah. Nah jadi yang ma'antar itu Guru Badarudin, Guru Saman Mulia, Guru Saman Jalil itulah ma'antar ke pasayangan itu waktu guru pertama kawin. Nah jadi nang menyuruh kawin tuh hitungannya Rasulullah, kada sembarangan. Nah, jadi kita bilanya hendak kawin kah apakah bepandir baik-baik lawan abah lawan mama, jangan hamuk. Ulun ada ulun tatamu orang tuh hamuk hendak kawin. Pokoknya ulun bila kada dikawinakan kada kawin soai kada mau bulik seumuran. Dasar kada bulik dia 20 tahun lebih kada mau buliknya. Meraju. Santai aja. Jangan merajuinya. Yang jelas tuh kita masa jodohnya bilanya sudah sampai kada kau dikakarasi, kada kau ditunda-tunda. Bila sudah sampai bilanya balung, kada kau jadi dikakarasi. Jadi Allah Taala tuh mengatur tuh sudah yang terbaik bagi kita. Yang terbaik bagi kita. Bila kah? Dan itu pasti ada hikmahnya, Nah jadi kayak itu kisahnya guru sekumpul tuh hendak kawin tuh lah.
Kemudian dan adalah radhiyallahu anhu itu mulai masa bidayahnya hingga masa nihayahnya seorang yang sangat kuat mujahadahnya, baik dalam menuntut ilmu hingga dalam ibadat sekalipun. Guru sekumpul tuh nuntut ilmu bian ke Kampung Melayu selain di Darussalam. Nya kebiasaan orang-orang pesantren Martapura tuh selain di pondok pasti ngaji wadah guru juga. Itu. Nah, kami dulu waktu di pondok, waktu dalam pagar ngaji di dalam pagar, ngaji juga lawan guru-guru di luar, termasuk guru Munawar pagi sore. Tak kumpuluan guru usap tuh, tapi kada patuh sih di mana kau duduk tuh. Waktu itu padahal sejaman kami tuh, sejaman ada guru Munawar tuh. Rupanya bungas benar sih ini bahari kada pitando. Nah jadi guru sekumpul tuh sidin selain Darussalam juga sidin ngaji. Sidin ngajinya ke Kampung Melayu, ke tempat guru Sya'rani. Nah sidin itu pian artinya orang yang mujahadah dalam menuntut ilmu. Banjir tuh sampai ingat sini tetap ketemu parai. Nah ini yang kita ambil pelajaran. Ini rintik parai. Rintik parai ke majelis. Sidin banjir sampai ini bahaya kitabnya diandak ke mana nang aja orang tak kurang aja sidin. Sidin kitab aminan di anak sidin bahaya sehingga sini nah. Kada mau parai sidin ngaji. Kada mau parai. Ini bila hujan alhamdulillah ya. Mati lampu alhamdulillah. Nah jadi kita kaum mencontoh, mudah-mudahan kaum mencontoh sidin kita nah. Artinya sidin mujahadah dalam menuntut ilmu termasuk dalam ibadat. Sidin bilang kada baguringan. Khususnya malam Jumat sidin kada baguringan. Bila malam Jumat kada baguringan sidin ba ibadah aja. Mudahan berkat guru kita ni nah nyaman beribadah berataan. Dibukakan hati oleh Allah Ta'ala beri taufik hidayah supaya kita nyaman beribadah. Bahkan ketika kehidupan keluarganya sangatlah berkekurangan, tetap sidin kada terpengaruh artinya dengan kondisi yang serba sulit. Yaitu ketika radhiyallahu anhu masih bersekolah di pesantren Darussalam, dikala itu apabila hujan turun maka air hujan masuk dari atap rumahnya. Atap rumah sidin itu berlubang-lubang, bahasa Banjarnya berubusan atap sidin itu. Nah, jadi bila hujan maka masuk banyu tuh lewat atap nang bolong-bolong tadi nah, sehingga radhiyallahu anhu sekeluarga hanya dapat berkumpul pada satu penjuru rumahnya yang tidak terkena air hujan untuk bernaung. Jadi bilang banyak nang bolong daripada nang kada, jadi dibunjuk berdirian baratan kada kau guring tuh bilin sama laman hujan sama laman kada kau guring di buncuan aja. Sederhananya rumah sidin. Dan terkadang ya radhiyallahu an sekeluarga dalam sehari hanya makan makanan dengan satu bungkus nasi yang dibagi untuk 4 orang. Abah sidin, mama sidin, nenek sidin, nenek salbiah, kemudian sidin sebungkus bagi 4. Dan terkadang hanya makan gedebung pisang saja. Bayangkan pian, gedebung pisang yang biasanya kada pernah dimakan orang dimakan oleh sidin. Nah jadi kita jangan membayangkan sidin itu nyaman mulai lagi halus. Sidin penuh perjuangan. Makanya rata-rata orang yang berhasil dan menuntut ilmu itu orang yang memang sakit. Bilanya sugi, apalagi sekolahnya disangui sepeda motor, disangui kartu ATM, bulik kada membawa ilmu, bawa bini. Kenapa garang? Cayan lah terus. Makanya kita inilah kalau ingatakan kayak apa perjuangan guru sekumpul tuh sakit ini mulai lagi halus. Nah jadi nang mana sekolah pesantren kah anak kita kisahkan artinya kada nyaman-nyaman sekolah pesantren tuh. Jangan hendak artinya kita memanja-manja menak sekolah pesantren tuh. Pesantren tuh ajar aja sakit kada baiwak biasa. Kada bebares terkadang habis biasa. Sampai-sampai nolong kisahkan perguruan ulun tuh nah sidin almarhum guru Nawawi itu sidin pernah sampai 3 hari 3 malam kada makan nasi. Bulik mulai dalam pagar berjalan sampai di kandangan dimasakkan oleh keluarga sidin, mencium bau nasi pingsan sidin. Perjuangan sidin. Batu pulang sampai itu lanjut pulang berjalan sidin sampai ke Barabai. Wah ini nyaman-nyaman untuk ilmu, kita sepeda motor ada, HP ada, live streaming kawa, itulah nyaman benar. Dan ketika itu pula ya radhiyallahu an hanya memiliki selambar pakaian saja. Bahkan menurut kisah sidin itulah nang ada sidin pernah berkisah guru tuh kawan sidin tuh bila taparak sidin bapicik hidung. Kenapa baju sidin selambar-lambarannya kayak anak salin. Baju itu aja picik hidung itulah. Nah, saking artinya dihinakan oleh orang.
tapi Allah nang memuliakan sidin. Akhirnya kada kawa artinya sidin disaingi, kada kawa disamai karena Allah nang mengangkat, kada kawa digahandaki. Kayak itulah Allah Ta'ala nang mengangkat. Sedikit lagi lah. Dan adalah radhiyallahu an tabi'at radhiyallahu an itu sejak kecilnya hingga di masa tuanya senantiasa mengekalkannya akan muraqabah dan musyahadah, dan selalu ia beribadah kepada Allah Ta'ala siang dan malam, dan tiada tidur ia radhiyallahu pada ketika malam hari melainkan sedikit juga. Nah jadi orang-orang wali itu kada guring kecuali satu mat aja. Ada kita nih kebanyakan guring. Apalagi kita nih umur kada kerasaan bang pian sampai gana. Pengumuman di masjid kita rancak mendengar orang karena sampai giliran kita mun kita kada beribadah babila lagi. Karena ibadah malam itu sudah menjadi wirid dalam keluarganya. Artinya mama abah sidin nenek sidin barataan pa ibadah. Bahkan mama sidin tuh bila hendak sembahyang tahajud tuh sebelum sembahyang waktu batianan memusut parut sambil membaca selawat kamilah. Itu amalan mama sidin tiap malam, sambil memusuti parut sambil membaca selawat kamilah. Jadi cucuk aja juga abah sidin juga batawasul bila zirah ke kelampayan senantiasa batawasul supaya anak nang dikandung itu menjadi anak yang soleh. Sesuai aja hasilnya itulah mama berdoa, abah berdoa. Dan lagi adalah radhiyallahu anhu di waktu mudanya suka berkhalwat, yakni bersunyi di suatu tempat untuk beribadah kepada Allah, dan setengah daripada yang dilakukannya radhiyallahu itu adalah dengan melazimi membaca zikrullah la ilaha illallah sebanyak 24.000 kali. Ada juga yang madahkan 25.000 kali di dalam sehari semalam. Nah waktu berzikir inilah sampai awak sidin tuh naik ke atas. Nah ini karamat sidin tuh lah. Nah kemudian setelah itu di atas bimbingan orang tuanya dan gurunya dianjurkan agar lebih memperbanyak sholawat, membaca sholawat kepada Rasulullah SAW. Zikir dikurangi, kemudian dibanyaki sholawat. Nah karena zikir itu panas. Makanya bila orang penyarikan banyak berzikir tuh bisa tambah penyarikan. Sholawat tuh gen bian ujar guru, sholawat tuh bilanya dibanyaki, bila orang penyarikan bisa penyarikan. Makanya sholawat orang penyarikan tuh ada khusus. Kada sama lawan sholawat yang biasa. Assalatu wassalamu alaika assalatu wassalamu ya sayyidi ya khairal anam gitulah. Assalatu wassalamu ya khairal anam kah itu? Kada ada nang Allahumma-nya kada ada. Assalatu wassalamu ya khairal anam tanpa ada Allahumma salli atau sallallahu alaihi. Nah, supaya kada penyarikan. Amun penyarikan misalnya baca salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salawatnya sampai 10.000. Nah, bisa penamparan untuk makanya salawatnya dirubah sedikit. Nah, salawat tuh salawat bagi orang penyarikan gurunya menyambat lah. Kalau ulun kada salah ingat assalatu wassalamu ya khairal anam gitulah. Khusus bagi nang penyarikan. Mudah-mudahan nang penyarikan ampih penyarikan, karena penyarikan itu membinasakan iman. Jadi kita jangan katuju bahasa sarik. Bini terlambat memasak sarik, terlambat atau sarik juga. Dan panjang umur barataan sehat walafiat, dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala, dan mudahan dapat rahmat Allah terkhusus sahibul bait, mudahan sekeluarga mendapatkan limpahan barakah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa hadratin nabil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'al ahwali wal afat, wa taqdilana ya Allah biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'al sayyiat, wa tarfa'una biha naka ala darajat, wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'da al-mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al-hisab. Allahumma inna nas'aluka bi musyahadatil asrar muhibbin wa bi khalwatil lati khassa bi sayyidil mursalin hin asra bila tasad
والعشرين أن ترحم قلوبنا الحزين أن ترحم قلوبنا الحزين أن ترحم قلوبنا الحزين وتجب دعوة يا أكرم الأكرمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم آخر كلامنا السلام عليكم.